I-I-Actionsa namhlanje ityelele iSebe le-Arhente yoKhuseleko lweNtlalo yaseMzantsi Afrika iSASSA ngamafutshane laseMaponya Mall eKlipspruit emva kwezikhalazo ezivela kubaxhamli malunga nezibonelelo zenkxaso yentlalo ezingahlawulwanga. Umongameli weqela uHerman Mashaba uthi kubekho izicelo ezininzi zoncedo kunye neenkxalabo eziqala ekunqongophaleni kwabasebenzi ukuya kutsho umatshini weminwe ongasebenzi kakuhle. Mashaba uchaza le meko njengengamkelekanga kwaye ufuna impendulo kumagosa achaphazelekayo. Ibisisanqu kwii-ofisi ze-SASSA kwimall yaseMaponya kulandela izikhalazo zabanye abaxhamli bemali yesibonelelo sikarhulumente sokuba abayifumani imali yabo yesibonelelo. Iqela lezopolitiko i-I-Actionsa lenze utyelelo kwezi ofisi emva kokufumana izimemelelo zokuba lingenelele. Kwaye lithi akwamkelekanga ukuba abemi beli bahlangabezane nezimo ezifana nezi. The pictures was sent this morning. That time people were still queuing outside in the wind, in the cold, in this cold weather. What I'm now seeing, talking to the elderly people, I'm actually quite embarrassed as a black person, looking at what we are doing to the elderly, totally unjustified. I've just really had a meeting with the manager of the SASSA offices. He has promised he'll get additional people. I don't know why they did not get additional people on time. What happens if some people might really die here? Is this how we treat our elderly in this country? I-I-Actionsa ithi ngamandla enawo iza kuzama ukuba ithathe amanyathelo aza kunceda ukufumana izisombululo. It's a disgrace. I believe they're going to be sending additional people to come and assist this crisis, because this crisis, honestly, is of epic proportion. It's a crisis that any person with no conscience will accept it. I don't know. I hope President Cyril Ramaphosa can see what, and the ANC can see what they're doing to our people. You can imagine some people have been here since 3 o'clock, 2 o'clock. You've dead them themselves. Now you can imagine at this hour, they must tell them to really go back home. I've spoken to a few of the ladies. They do not even have money to come here. So how are they going to get back home? Eli qela lithi sele kulixesha lokuba abemi beli bakhethe ngcono xa kufika ixesha lovoto. Kwiindaba zeSoweto TV, ndinguNomzabalazo Mduka eKlipspruit.